Nungere Yemya Satipatthana Sure Boko Quavira Native Immune Paṇḍitā Sayadaw Sayadaw Paṭṭhati Upaṭṭhati Paṭṭhati ha Ayung ma Ayung kapita tide tabo Ayung go lemlete tabo Sayadaw Ludo tati ha Pure sura mashiu Lura da shira Time dare Loni ma kauna dwara Tati mia nai lele Time dare polo lele tuga lele kauni lele Dhamma anyusa akaunso Atote jasun tripi nai namholo Atagara siyaga Aukanditawa Pekanditawa Patritawa Buddhiti Atosra is guided Sayadaw Musa Kaun the tea a ye 3 days ago. Poor Biare the Baba. Very poor Biare Chetima Aukanditawa Buddhiti Polare Ayunde Wayabira Mapia Pini the team Euro. Then Sarina let you bounce out with a shilling piat over it. I was the winner, Suraga. We out there, Suraga. No need, we out there, she did. No money, we out there, she did. Through back home, Lady Caro, speed to call Lava. Bello, no need, we out there, let's have body. No need, we always share a Bama to my hope. Did the year music like on my hope? No man level, I never can do. No me, I'm up here. No me, I'm net. We out to the team you will lose yellow. The country to aboard the tea. I use the beer when you my beer. Pinny, my beer teeny, the day you are a little piano. Tara said the new family, and I didn't suddenly let it bounce a video. She lent the Biaba. During the past few days, the Venerable Sayadaw analyzed the term Satipatthana in various ways. And the commentators have given this word as patati, or explained it as patati or as upatati. Now, the meaning of patati is to approach an object of observation and remain there. And also not to let go of the object. And this is how it is explained. Now, when it comes to mindfulness, sati, then it is never in excess. And the more this... the stronger the mindfulness, the better. The more mindfulness we have, the better, and only then will it be of a top quality or supreme, extraordinary quality. Now, the commentators have defined Satipatthana in the following way, giving its characteristics. Namely,
Tasatot patati upatati okanditwa pakanditwa patritwa pawatati ato. Now, the first and among these various qualities, the first one is okanditwa pawatati. And this means that the observing mind should be continuously entering the object of observation. And so this the Venerable Sayadaw has explained. Now, when entering the object of observation, then this can be done with either a slow speed or with an average speed or with a fast speed. So what kind of speed is referred to in this context? What kind of speed is meant in this context? So if the mind enters into the object only with slow speed, then this will not do. Likewise, if the mind enters the object of observation with an average speed, then too this will not be, or this will not be sufficient. So the meaning that is wanted or that is intended is that the observing mind should enter the object of observation with a great speed, with fast speed. And in order to bring this aspect across, the commentators have then further specified with the words pakanditwa pawatati. And this aspect of pakanditwa pawatati will be explained by the Venerable Sayadaw today from a theoretical and practical point of view. Edelo zaga seasonere Bagilo Tagara Siaga Pumbia by the Lesore Name Chego Holi Tika Siaga Patati Ma Tomu Patana Ma Padaraga Pusata Usita Lolongege Tuja and Neko for Pialuva, very Dajamolo Una Ubatati, Ubakanditua, Potato, Okanditua, Potato, Potatilu, Pusuyava, Tilipsi, Pita, Adama, Pazara, Zaka, Apu Umu, Tebida Solusi. Any Abu Zaga, native to Piade Sure, so use a guy time body. Abu Muriga, Eria Padaraga, a Titia, Pusa, a Tisia, Pusas, a Titia, along a case, a loge and native Yava, a loge pitchin Sure, through the boy Yava. Alonge Sora she Nija, she didn't a tiny dare alone on Longe Jango to a Pobia Bada. Dhamma Dream Maho 2 get at the deep here, Miss Ravani. It we call it the deep here, Miss Ravani. 2 get at Ralever Dhamma Tura Mahu, a lot of young or 2 of Miss Ravani. And they were David Piajan. The Padara Pure, Padara Tebida Suava. The Rizigaya Solution, a lot of John together, the deal, Maya the deal, David Yuval, a long a ye 3 count, a two zone, the Digo Yuval, the David Piajan.
So, in this way, various levels of expositions have been offered with regard to the words Satipatthana. Why is this? Because the various commentators wanted to show the meaning of sati and or Satipatthana, and so the term, the tika, the sub-commentator has qualified as patati or patthana as meaning busata or visita. And so busata is in the sense of in the sense of excessive, intensive, and persistent, and visita in the sense of extraordinary or possessing an outstanding nature. And since the particle pa is included in the word satipatthana, it should then also carry a special meaning. And the particle pa can be or has to be taken to mean busata, once again, namely excessive, intensive, persistent, and also extraordinary, visita. And here, ordinary excessiveness is not intended, but rather it should be far beyond ordinary. Ordinary would not be enough. So, mindfulness should not be should not be of a special nature, but of a very extremely special nature. So, supreme, very special nature, and therefore the commentators have indicated that one should understand the words pa as meaning extremely extraordinary mindfulness. Paṇḍitā Sayadaw Paṇḍitā Sayadaw Sayadaw Pīdwāre sura yūdwārāre ashing ahong pāre yījīre kīsā rikūne yīsalu samyapu shīnire sura dībe tashīnu tahongdu yījīre kīsā atwe yīsalu dwāre sura dībe yāvāre imnāngu tole limya yāvāre tashīnu tahongdu yīsalu amyabya pshīnire titiku yuvāre kukāna tichu yogi rilu sinsamu ri miyāvido bāma le tejwa chin mshivu isese jīvori fauna pīna manira da mani bāmyā pshīmale sura wali myoni jatini eri hānyuma bāulu sura apu ribye mera nuja tejwa vido pshipshalala shīniya khana era myoni shivu lo bari da atu sema dhamma lebe ashinya bari ashinya atu se kala ma ashinya mhala sura eri matayme sozo rega wali ashinya yugaya bari ashinya bungaro gulo Tiripitthana bhavana deya atu dome soye Tiripitthana bhavana deya ye chu jesu boli Tiripitthana ye khongi boli Buddha ga amakanja pe ho tha bari Tiripitthana to ye asa Tiripitthana atu de puggol ri adetiyo phit ye atwet amakanja ye ne boli
စိတ်စင်ကြယ်မှုတောကတွေလွန်မြောက်မှုတောကတွေပယ်နိုင်မှုပရိဒီဝါတွေပယ်နိုင်မှုကိုယ်စင်ရမျိုးမျိုးချုပ်ငြိစေနိုင်မှုစိတ်စင်ရမျိုးမျိုးချုပ်ငြိစေနိုင်မှုဘောဆစ်ကပါလာတဲ့ကိလေသာမျိုးတွေကိုပယ်တတ်နိုင်မှုနဲ့တကယ်အေးချမ်းတဲ့ချမ်းသာဆုံးကိုပေါ့လေမျက်မှောက်တွေ့နိုင်မှုအကျိုး9မျိုးတော့ပြထားပါတယ်ရိုးရိုးလေးဖြစ်ပြီမဲ့လို့သိလိုအပ်တဲ့နေ့သက်စရာမျက်နှာစရာကောင်းတဲ့အကျိုးတရားတွေပါပဲဒီတော့ဒီတိဋ္ဌာန်တရားအထုတဲ့အတွက်ရနိုင်တဲ့အကျိုးကတော့တည်တည်ကိုယ်ဝေးလေးမဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေတိတ်ကိုကြီးကျယ်မြင့်မြတ်တယ်တန်ဖိုးရှိတယ်ဆိုတာပေါ့လေဒီပဋ္ဌာန်းရဲ့ဂုဏ်ကြီးကိုသိသွားတော့ယုံကြည်မယ်တတ္တတရားတွေနှိုးကြလာမယ်တော့အဲ့ဒီအစရမှာပါဒီပဋ္ဌာန်းရဲ့ဂုဏ်ကြီးသိဖို့ဆိုတာကတော့ကတိပဋ္ဌာန်းတရားဟောတဲ့နားထောင်ရမယ်အရှင်ရည်ဆွေးနွေးရမယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းပဲအဲ့ဒီသတိပဋ္ဌာန်တရားရဲ့အကျိုးတွေကိုတိတိကျကျဖော်ပြတဲ့စာဥစာတမ်းတွေလည်းပဲဖတ်ရမယ်အဲ့ဒါလိုလေ့လာမှုကရရှိတဲ့အသည့်အကြောင်းပြုပြီးတော့ယုံကြည်မှုဖြစ်လာနိုင်တယ်အသည့်ဆိုတာကတော့ဇာတိပေါ့လေဇာတိကနေပြီးတော့ယုံကြည်မှုဖြစ်လာနိုင်တယ်ယုံကြည်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီအကျိုးကိုရလို့တဲ့ဆန္ဒကိုယ့်အကိုတောင်းဆိုလာတော့တာပါဒါတွေရခြင်းပါပြီစိတ်ကြည်စင်ကြယ်ခြင်းပါပြီတောကကြီးပူလောင်တဲ့လောကကြီးထဲမှာတောကကြီးငြင်းငြင်ပါပြီငူကျွေးတန်းတတဲ့ထဲမှာငူကျွေးမှုတွေကင်းကျင်ပါပြီဒီလိုကြောက်စရာကောင်းတဲ့ကိုယ်ဆင်းရဲစေတဲ့လုံမြောက်စေခြင်းပါပြီစိတ်ဆင်းရဲအမျိုးမျိုးတွေလည်းလုံမြောက်စေခြင်းပါပြီယာနှုံးပြလူတွေကိုဒုက္ခပေးနေတဲ့ကိလေသာအငြိကြီးတွေကိုလည်းပဲပယ်တတ်နိုင်တဲ့အရိယာမဉ္ဇဉ်ဖူညာနေလည်းရလို့ပါပြီဆိုတာပေါ့လေဒါတွေဖြစ်လာတယ်ကိုယ့်ကိုတောင်းဆိုလာတာတောင်းဆိုလာတယ်ဆိုတာကကိုယ်နဲ့တတ္တတရားဖြစ်လို့တောင်းဆိုလာတာတတ္တတရားဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းသတိပဋ္ဌာန်ရဲ့အကျိုးကိုလေ့လာလို့သိရှိလို့ယုံကြည်လို့တောင်းဆိုရတာမသိသေးလို့ရှိရင်လည်းမယုံကြည်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်မတောင်းဆိုဘူးတောင်းဆိုတော့ဒီကြတဲ့အရေးတာတစ်ခုခုလောကီချမ်းသာကြီးဆိုပြီးတော့ပေါ့လေဆိုရတဲ့တတ္တိတွေဝေပြီးတော့ရောက်လာတာအဲ့ဒီတတ္တိစရှိလာခဲ့လူမှုချမ်းသာတွေတနည်းအားဖြင့်ကာမဂုဏ်ချမ်းသာတွေကိုဆိုလို့နေတဲ့တတ္တိဆိုတာနည်းတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါဝိရိယခေါ်ပါတယ်ဆိုလို့ဒီရောက်လာတဲ့ခါကျတော့ကျင်းနှီးမှနေလေလာပြီးတော့ဖောက်မှုပေမှုကအစပေါ်တိုင်းအာယုံကိုမလွတ်တတ်မှတ်နိုင်ဖို့ရအတွက်ပေါ့လေအားဆိုင်မှုအပူတပြင်းအားဆိုင်မှုတိတ်ကြွနိုးကြပြီးတော့ခါတဲ့အမြဲတမ်းအားဆိုင်မှုဝိရိယတွေဖြစ်လာတယ်ဒီတော့ငကိုယ်လေးကိုအရှင်လေးရရမယ်အတုစေကာလမှာအနိကဆုံးပေါ့လေဒီအားပေးတဲ့သူတတိကိုအားပေးတဲ့တရားတွေလည်းပါရမယ်ပြီးတော့ထိရောက်မှုရှိရအောင်ဆိုပြီးတော့တစ်ဖက်ကလည်းပဲဇန်သဘောပါရမယ်တော့ဟုတ်ပေါ်တဲ့အာရုံနဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့တက်အောင်လို့ရွယ်စုချက်ကလေးပေါ့လေဒါလေးလည်းပဲတစ်စီပါနေရမှာပဲတော့ပြီးတော့ကြိုပြီးတော့လည်းပဲအခြေခံအထောက်ပံ့နေအကြောင်းထောက်ပံ့နေအထုစေကာလမှာလည်းပဲအနည်းဆုံးကဲ့ရဲ့အကြောင်းအထောက်ပံ့နေပေါ့လေအဲ့ဒီအထောက်ပံ့နေရပါမှတတိဟာတရှိန်တို့တဟုန်တို့ပေါ့လေကောင်းလာနိုင်ပါတယ်
Now, to maybe add one thing to the previous paragraph, so it's extraordinary, extremely extraordinary mindfulness, and not just by. In Paṇḍitā Sayadaw, it means rushing towards the object. Now, ordinary going towards a certain place is not what is meant here. But when one performs some, or when one is involved in some important matter, then one should hastily take care of one's matter. And the commentators say that the mindfulness should have this quality of rushing towards the object, and rushing towards the object with a momentum. Now, some meditators observe the rising and falling of the abdomen with while they're involved in much thinking. So they're observing in a rather laid-back manner. However, this is not the way to go. But rather, when one observes the arising objects, then it should be done in an urgent manner, and without any breaks, without any gaps. And for this, one needs a momentum. Now, this momentum, in order to have a momentum, one needs to develop it already at earlier stages in the practice. Now, the Buddha has mentioned the benefits of the Satipatthana practice in order to inspire future meditators. And the first benefit being the purification of the mind, the second one, the overcoming of sorrow, soka, then the overcoming of lamentation, parideva, the total or complete destruction of physical suffering, then the complete destruction of the mental defilements that have been accumulated over many existences, and finally the attaining of a genuine form of happiness with nibbana. And although these benefits are very simple, they are much needed. And these benefits are of no small significance, but rather they're extremely of a great value, of a special significance. And in order to know these, and then once one knows the benefits to the practice, one has to listen to talks on Satipatthana, and or discuss or read books that are precisely written on Satipatthana. And in doing so, faith will arise, and from this then will follow a desire to gain the benefits mentioned. Benefits such as the purification of the mind, wanting to gain this purification of the mind, wanting to be free from grief, and wanting to be free from lamentation, wanting to achieve the destruction of the physical suffering, the mental suffering, and wishing to gain the noble path and fruition which brings peace. And so, having studied the practice, then
or having studied the benefits, faith arises, and the faith then leads to a desire to do the practice and to gain those benefits. Now, one then needs courage to renounce one's worldly forms of happiness and also one's sensual pleasures. And this takes effort, this takes virya. And so eventually one will reach a meditation center, and then one will observe the predominant objects, such as beginning with the rising and falling movement of the abdomen, with urgent effort, virya. And one has to have a certain momentum in one's practice. And when one undertakes this practice, then mindfulness sati should be supported by other accompanying factors, such as a jhanic factor, namely aligning the mind with the object of observation, or you might call it aiming, and then also other closely related or factors which are closely related to sati should be there. And when these supportive factors are given, then the mindfulness sati will be rushing into the object of observation with a momentum, with a swift and sudden and quick movement. Anika tadigo atu athaupa pyura aro atapa be. Tripura lo atu de akha ma asa bai ma tia jinya che ani ne paw le. Pi ro Udita ma pya tha ro atapa lo atapi lo pya tha ba le. Atapi kilita ko twi chau si do Long la wuriya shi tu lo di lo pyan ba le. Teniya phi apu de pyin athau tu lo di lo dai be ya ba le. Atapi ga I phyaut lai lo shi yin atapa phit la ba le. Di atapa tet so lo shi yin kilita ko twi chau si do pyin than ne long la wuriya lo di lo pyan ba le. Teni apu de pyin athau mu di lo dai be ya ba le no. Shuku yaw si shimat de se yaw aung lo no cha tet jwa pi lo apu de pyin a ma sai lo shi yin wiriya ga yaw ni ro tati kin twa de. Tati kin lo shi yin ati ga le be ma shin do. Ati ga le a shin ma phit ta le shi de. Ati le ma phit do. Ati ma phit bu so lo shi yin ati ye niya ma ma ti mu ti ma mu awisa sa yaw la bi. Adi asoda kilita asoda sa ja la bi. Adi lo lo khan lai ya ta ko be ma yong sha de thabo ahidika le phit twa bi. Adi lo awen khan lai ya ta ko le be ma jauk de anuttapa le phit twa bi. Pi lo shu kwin ayong ma sit ka ma kat ta paw le. Shu ni ja ayong ma paw de ayong ma sit ka ma kat ta kwa ha twa ta paw le. Udisa le phit twa. Udisa le ma hu sit ku kaung de pukkul de so lo shi yin tachha tapa lwet sin twa bi wikhipa le phit twa bi. Udisa ga ro shu kwin ayong ma sit kali kwa ha ni yaw ne yong ma shi de. Wikhipa ga ro tachha tapa le kha le awi lwet sin twa ta. Adi lo thi phit twa nai ba. Pi ro ma shu mi de ayong ga met sia le so lo shi yin met muလောဘတွေလည်းဆွဆွလာပြီမျက်စိနဲ့ကြုံပြီးဆိုလို့ရှိရင်မျက်မှုဒေါသကိလေသာတွေဆွဆွလာပြီဒီမှာအများကြီးပါပဲထင်ရှားတာတော့ဒီမျက်မှုနဲ့မျက်မှုကဒါထင်ရှားတာမရှိဘူးလို့မသိတာရဲ့
ပြီးတော့မျက်မှုရဲ့မက်မှုရဲ့မျက်မှုရဲ့ရခိုင်နဲ့ဒေါသပါလေမရှိမိတဲ့အောင်မှာဆူဆွတ်သွားတယ်တော့အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကိလေသာ6တွေ့စေတဲ့ဝိရိယအရှင်းမရှိရှိပေမဲ့လို့မပြည့်စုံလို့ပေါ့လေတော့ဒီတော့ကြောင်းကြဆိုင်လို့ရှိရင်ဝိရိယရဲ့ကိလေသာ6တွေ့စေတဲ့အားတွေဟာပြည့်လာတယ်ကြောင်းကြဆိုင်ပြီးတော့အားဆိုင်ပြီးတော့ရှုခွင့်အောင်စီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်အောင်ပို့ပြီးတော့တတိကကတ်သွားပြီတတိမကင်းတော့တတိမကင်းဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီထဲမှာစိုက်ကြတော့ဖုံးလာပေးတာလေးမှတ်လိုက်လို့ရှိရင်တောင်းတာတွေတင်းတာတွေလှုပ်တာတွေတချို့များအများကြီးတွေ့သွားတာရွေ့ရှားတာတွေဒါတွေတွေ့သွားတာအခြားခြားအအောင်တွေပေါ်ခဲ့လိုက်ပြီးတော့ရှုတဲ့အခါမျိုးမှလည်းသဘာဝတရားတော်မှာဆွေးမြဲစွာမှတ်မိလို့အဲ့ဒီထဲမှာစိုက်ကြသွားတယ်ကြာသွားတယ်သဘောမှန်လေးတွေသိလာတယ်မှတ်မိလို့စိတ်ကြသွားတယ်သဘောမှန်လေးတွေသိသွားတာဒါတတိမကင်းလို့အတိယရှင်းတာအဲ့ဒါမှအလင်းတက်ရသွားတာပဲတော့မောက်မကြတော့ဘူးအလင်းတက်တွေရသွားတာအဲ့ဒါကိရိတာတွေတွေးချောက်သွားတယ်လို့ခေါ်တယ်ဘယ်သူကလုပ်ပေးလဲဆိုတော့ကအာတဘလုံလဝရိယကတွေးချောက်သွားတယ်ဆိုတာငါကအစိုးတတ်ရှိပြီးသားဟာကိုချောက်အောင်လုပ်တဲ့သဘောတော့မဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီအစိုးတတ်ကြမလာတာကိုပဲရှုခွင့်အောင်မှာအစိုးတတ်ဖြစ်မလာတာကိုပဲအဲ့ဒါကိုပြောပါတယ်အဲ့ဒီအစိုးတတ်ကိုလက်မခံတာပါပဲပယ်တယ်ဆိုတာကသူ့ကိုလက်မခံတာပါပဲကိလေသာအစိုးတတ်လက်မခံပယ်လန်းတဲ့သဘောလေးတွေရှိနေတော့အလေးတတ်တွေဝင်လို့ရှိရင်စိတ်ဟာလည်းလေးတယ်ရုပ်လည်းလေးတာပဲလေးပင်ထိုင်မိုင်းတာပဲလေးပင်ထိုင်မိုင်းနဲ့အလေးတတ်တွေကုန်းသွားတဲ့ခါတော့စိတ်ကလည်းပေါ်ပါရုပ်ကလည်းပေါ်ပါဖြစ်လာတာပဲအဲ့ဒါဝိရိယရဲ့စွမ်းတတိတွေပေါ့နောက်ပိုင်းလည်းတတိလည်းလိုက်လာတတိလိုက်လာလို့ရှိရင်တမာရီလည်းဖြစ်ပြီးတော့သဘောမှန်လေးတွေတည်လာတော့တာပဲတတိမကင်းအတိရှင်းဆိုတာတတိမကင်းမှုဆိုလို့ရှိရင်အတိရလည်းနောက်ပိုင်းကပြက်သားတဲ့ခါလည်းတည်လာပြီးတော့အလင်းတက်လည်းရလာတာပဲတော့Now, the closest supportive factor for mindfulness is atapa. Atapa meaning ardent energy. And when we begin to practice, then or this atapa is said to have the quality, or a person who possesses atapa, namely an atapi, this person will cause the mental defilements, the kilesas, to dry up. Or another rendering of the term atapi is an urgently practicing person. And atapa, the word atapa means causing the mental defilements to dry up. And so for this, this is an intense form of virya, of effort. So, or it is the meditation which causes the mental defilements to dry up. Now, in order to reach an object of observation, effort is required. If this effort happens to be sluggish,
happens to be weak, then mindfulness sati will not arise, nor will knowledge arise. And instead of knowledge, ignorance will arise. So ignorance takes the place of knowledge. And with this, moisture in various forms arises. Namely, it arises in the form of a lack of moral shame, and so moral shamelessness, ahirika, and also moral or fearlessness of wrongdoing, anotapa in the Pali language. And another form of moisture arises in the mind, produced by restlessness, uddhacca. And this happens when the observing mind is removed or detached from the object of observation. So it's not sticking to the object, but it's detached. And in some cases, this mindfulness may be far detached from the object. And then, whenever encountering a greed-inducing object, the moisture of greed, lobha, will arise in the mind. Whenever encountering a hatred-inducing object, then the moisture of dosa will arise in the mind. Why is this? Because effort effort is weak, or has no. Either there's no effort in one's practice, or it is weak and has no proper momentum. In the presence of proper effort, the situation will be different. So one will exert effort. With this, the mind gets propelled to the object of observation. It reaches, or it's sent to the object of observation. And so as a result of this, mindfulness sati will not be detached from the object. And when one then observes the rising and falling movement of the abdomen, one will notice tension, stiffness, movement, and so on. One will find out many things, and one will remember these and know various things. And one's knowledge then tends to be clear. And the light of one's knowledge will dispel the darkness of ignorance, of not knowing. So it is, as we've seen, it is viriya, effort, that dries up the mental defilements. And the effort, viriya, abandons the moisture of the defilements. It does not accept the mental defilements. And when the mental defilements are not accepted, then as a result of this, the mind will become the kilesas cannot arise, and as a result, the mind becomes very light. And later on, mindfulness will follow, as well as certain concentration, samadhi. So, a short verse. When mindfulness not removed, the knowledge will be alive, and light distinctly. The light of knowledge arises distinctly. အဲ့ဒီအာတပရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ဟာအပူရပြင်းအဆိုင်မှုရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်က issit ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါ issit ယူခြင်း issit ဆိုလို့ရှိရင်တက်ကြွမှုမရှိနိုးကြမှုမရှိဖြတ်လိုက်မှုမရှိဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါတွေလည်းပဲမရှိဖြစ်သွားပါတယ်အနာတပပေါ့လေ
Anatapaလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီအနာပါဒတရားဟာအခုလိုစိတ်ဓာတ်ပုံပြအသိဉာဏ်တိုးစီရေးအတွက်ပေါ့လေအရှင်းမြင့်တဲ့ဘာဝနာတရားအထုတ်ရမှာအလုံးကိုကြီးကျယ်တဲ့အလင်းဆိုးရတဲ့အဖြစ်သမားပဲအနိကဆုံးလည်းပဲနှိမ့်ဆက်တဲ့အတွင်းရန်သူပဲဘုရားကြောက်เสียကောင်းတယ်သူကတော့ထိုင်လိုက်တာနဲ့မကြခင်ငိုက်တော့တာပဲဒီမှာဘာမှမသိတော့အဲ့ဒါကြည့်ဖို့အဆိုင်ကတဖြည်းဖြည်းရော့သွားတဲ့ခါကျတော့စိတ်ကငြိမ်ပြီးတော့ဆက်ကလေးငိုက်သွားတာလေးပြီးတော့တောင်းတော့ဖြည်းအိပ်ပျော်သွားတာလေးရှိတယ်ဒီမှာအနိကဆုံးအတွင်းကြနှိမ့်ဆက်တဲ့ရန်သူပဲသူကအဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်အထုစတဲ့ကိုကစိတ်ကအေးစစ်စစ်နဲ့တက်ကြွမှုမရှိနှိုးကြမှုမရှိဖြတ်လက်မှုမရှိလို့အဲ့လိုဖြစ်ရတဲ့သဘောပါပဲအဲ့ဒီလိုသဘောရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာအခုလိုစိတ်ဓာတ်ဖုံရအတိမှတိုးစေနေအစိမ့်မြင့်တဲ့တရားကိုလည်းပဲမပြုလို့ပါဘူးပြုလို့တော့လည်းပဲပြုခွင့်ရတော့လည်းပဲနုံနုကြတက်ကြွပါလိတင်းရင်ကျူးဆာလည်းပဲအမထုတ်ပါဘူးအမထုတ်တော့တတိသမารိဝိရိယတွေဖြစ်တော့တရားဓုလည်းမရပဲဖြစ်တတ်တယ်ဒါကြောင့်လို့အထုဆမှာခုနအနိကဆုံးအတွင်းကြအေးစိရော့ရဲ့အပြင်းထူမှုကိုပေါ့လေတိုက်ဖြစ်နိုင်ဖို့ရအတွက်ထင့်မြတ်ဆုံးလက်နဲ့ကိုမြတ်စွာဘုရားကရှိဥစွာစပြီးတော့ပြရပါတယ်ဓမ္မအတ္တပါရှိပါတဲ့အတ္တပါမရှိလို့ရှိရင်အနာတ္တပိနောအန္တောစင်ကေဘောအန္တရာယကရောဟောတိဆိုတာပါလေဘုရားပြင်းအားဆိုင်မှုမရှိတော့စိတ်ကတဖြည်းဖြည်းကျုံပြီးတော့ဌိနမိတာဝင်ပြီးတော့ဆက်ကလေးငိုက်တာရုပ်တရက်အိပ်ပျော်သွားတာစိတ်ကထိုင်ပြီးတော့လုံငန်းကိစ္စမှာပေါ့လေဖြတ်လက်မှုမရှိတာပေါ့လေအဲ့ဒါနဲ့ပဲအချိန်ကုန်သွားတာများတာပါပဲနော်အဲ့တော့တရားသူတရားမြတ်မရတော့ဘူးဒါသိရေးကြည့်လို့တတိယအထောက်အကူဟာဒီအတ္တဘလုံးတော်ကြီးဟာသိရေးကြည့်တယ်ဆိုတာပေါ့လေအမှန်တရားထူးခြားတဲ့အမျိုးအစားကောင်းတတိဖြစ်စေခြင်းလို့ဒီအတ္တဘလုံးတော်ကြီးရှိရပါတယ်နော်ဘယ်လောက်ထိရှိရမလဲဆိုစာရဲဆိုထားတာတော့ဒီကိုယ်နဲ့အတည်းမငက်ကြရဘူးဆိုတာတော့အဲ့လောက်ထိဆိုထားပါတယ်ဒီကိုယ်နာမှလည်းမကြောက်ရဘူးအသက်ဒီမှလည်းမကြောက်ရဘူးသူ့အပိုင်းနဲ့သူ့အပိုင်းပေါ့လေအဲ့လိုတန်တလောက်ဥရိယာလေးတွေကတိုးမြင့်ပြီးတော့နုနုကြတက်ကြွနဲ့ဆောင်ရွက်သွားပါတယ်နော်ဒါမှခုနအတ္တဘလုံးနာဝရိယအရှင်ရလာတာအဲ့ဒီအရှင်ရလာမှတတိယလည်းအမျိုးအစားလည်းကောင်းလာနေပါတယ် Now, the opposite force to Atapa, and Atapa being here ardent energy, is being cool and easygoing. And so one is lacking alertness, sharpness, and being active. And this opposing state is known as Anatapa. Now, in the development or in the practice of Satipatthana that leads or in the development of Satipatthana, this sluggishness and so on is a great destructive force. And actually it can be seen as a very close and internal enemy.
And when one sits in meditation, soon one falls asleep. Or one sits there and one finds one's head nodding ever or so many times. And so this anatapa is a very close and internal enemy. Why is this? Because the mind, because from the beginning of the practice, the mind is somewhat sluggish and cool, casual. And a person who practices with anatapa will not want to develop the mind and or develop a mental attitude. How to put this? High mental attitude, nor will the person want to develop knowledge, and so the practice, and such a person will not meditate in an intense manner, and as a result of this, mindfulness sati does not arise. In order to battle this very close and internal enemy, we need atapa. And if we do not possess this atapa, then the mind will shrink, and the mind becomes sluggish, and we just waste a lot of time, and we end up not realizing the noble path and fruition. So, by all means, we need to possess this atapa, and in the texts, or the texts say that one should practice without regard or without written consideration for one's body and life. And if one practices with this kind of determination, then one's effort will gain momentum, and as a result of this, mindfulness sati will be of good quality. So, I so many times, so she go ayuzido the chain do we are. Mpiatika Turukege Pito the deal you are so we let the team your body. The Pekandana so the Sigalonga do the chain of the whole no door resolution. Yiji the case at the coup at Dweboli. A mianzong so yet a low sound, mianzong low test with a day will lay out. Yamaloa the cases are the day will lay out. What Pakle I will board on it, dear Sakle so me on body. Me on Pamio. That Josiah that Mianzo looked at the over. The Lomianzane Aloha. Segusa Janzuri when I look here and board Io. A chain me my panay no. Jamie Machida Lord Doavi. The Lord Doavi is a Lucia. A Lord Doavi I want the decay and Doavi. The decay Doavi, she had a mandate team always have said Doavi. Matium did a deep malap set on it. Matimu, Timamu left set on it. I'm going to sort of up yoga die. I regard not about Odessa Theravada. Kunatana, Lova to Doda, Konaboya, the kind of lay Ladama. Did a Pekana to the day. Miamian sons looked there, Yiji the kids and Miamian sons looked at a day by Yavade. Every day was something lower machines are machine of any IOG Carago. A year's low body. Way out with a objective to get so that you are a decision. But can they do a board today so as a gas swabber?
according to this earlier statement, the mind should be rushing towards the objects of observation, and this then should be in the following manner, namely, it should be an unceasing, excessive, consistent mindfulness which rushes towards the object in a sudden, quick movement, and with speed, with great force and strength. And when one performs some important matter, then one has to take care of this matter quickly. One has to do the work quickly. Now, with regard to the meditation practice, it means that as soon as an object of observation has arisen, it should be captured. It should be grasped with the mind. If, however, thoughts come up, one gets lost in thinking and reflections, considerations, fantasies, and so on, and then one will have no time to catch to capture the object of observation. And as a result of this, one misses the arising object. So there's no mindfulness there. As a result, there won't be any concentration, and one will not know the nature of the object. So ignorance and not knowing will be there, not knowing the nature of the object. And therefore, in order to bring this idea across, the term Pakhandana has a further meaning of doing things urgently. So, with regard to the meditation practice, this means unceasing, excessive, consistent mindfulness which hastily moves into the target of observation without thinking, without reflecting. And this is a further meaning or further aspect of the term Pakhandana Pawatati, namely rushing. ဒီပက္ခဏာအဓိပ္ပာယ်တစ်မျိုးလည်းပဲယူလို့ရပါသေးတယ်ဘုန်းကြီးတို့ဒီ basketball ဖြစ်ဖြစ် football ဖြစ်ဖြစ်ကြည့်တဲ့အခါမျိုးမှာပြိုင်ဘက်ကနေပြီးတော့ဒီဘောကိုလူယူရတဲ့တော့တိုက်ခိုက်လူယူရတဲ့သဘောပဲကိုယ်ပဲပါအောင်ပေါ့လေအများဆုံးရုပ်တရက်ပေါ့လေတိုက်ခိုက်လူယူရတာကိုယ်ပဲပါအောင် ဒါမှကိုကကိုယ်တွင်းနိုင်တဲ့အခြေအနေတွေရှိတာပေါ့ဒီမှာအဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဖဲနဲ့တိုက်ခိုက်မလူယူနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ပဲမပါတော့သူများကိုယ်သွားမှာပါဒီမှာအဲ့ဒါပါပဲအဲ့တော့ပက္ခန္ဒနာဟာရုပ်တရက်တိုက်ခိုက်ယူတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်အများဆုံးတိုက်ခိုက်ယူတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရပါတယ်ဒီမှာဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့ဟိုအာယုံပေါ်လာတာနဲ့ ဒီကတခါလေအဲ့ဒီအာယုံကိုရုပ်တရက်တက်ခိုက်ယူလိုက်တယ်လို့ပေါ့လေနော်ကိုယ်စီပါလာရမယ်အဆိုင်ပြီးတော့ဆွေးနွေးဆိုတာမှတ်ပြီးတော့ပေါ့လေဒီအသိဉာဏ်နဲ့ထည့်ပေးလိုက်ရမယ်နော်ဒါမှအဲ့ဒီလိုအနေမျိုးပြောလောက်ရတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းဆောင်းပါတယ် Now, another meaning of Pakhandana Pawatati is that, for instance, when watching basketball or football,
the Venerable Sayadaw has seen that the players are trying to capture the ball from various sides, and only when one can do this, can one score some points or a goal. If one cannot capture the ball, then one cannot score. So Pakhandana here means capturing by a sudden attack. So as soon as the object of observation or the target of observation arises, one has to capture it. And this is an additional meaning, that the term Pakhandana carries. အဲ့ဒီလိုအများဆုံးမလုံနိုင်လို့ရှိရင်တတိကအရှင်းမဖြစ်လဲအရှင်းလည်းမဖြစ်ပဲလည်းပဲကျိုးတတ်ပါတယ်ဖြစ်တော့မှအည်သွေးနဲ့မပြည့်စုံဘူးဒီတတိကရည်သွေးမပြည့်စုံဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခဏိကသမารိကလည်းအာမပြည့်တော့အဲ့ဒီအာယုံပေါ်မှာအတိကမရောက်ဘူးအရှင်းဘာမှမသိပဲလည်းဖြစ်တတ်တယ်တိတော့မှမှုမှုမှားတစုံတစားလေးပဲသိမှာပဲဒီမှာအဲ့လိုဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒီတော့ထင်ရှားပေါ်လာတဲ့အာယုံပေါ်မှာဒီအရေးတကြီးပေါ့လေတိုက်ခိုက်လူရလို့ဖြစ်ပြီးတော့တတိမကင်းမဲနဲ့အတိရှိအောင်ပေါ့လေအတိတဲ့တခါလေးထည့်ပေးလိုက်တယ်လို့ဖြစ်အောင်လုပ်နိုင်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီရှုမိတဲ့အာယုံဟာကိလေသာမကြတော့ကိလေသာမကြလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအာယုံဟာကိလေသာဘူမိမဟုတ်တော့ပညာဘူမိဖြစ်သွားတယ်မမမိမိနဲ့မိသမျှအာယုန်တွေဟာတော့ဘုလို့မမီးတဲ့အာယုန်တွေမှာကိလေသာဘူမိကိလေသာဖြစ်တာကြီးပဲဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့ဖြစ်ပေါ်သမျှရှုခွင့်အာယုန်မှန်သမျှဟာဘူမိခေါ်တယ်ပဂရိမြေကြီးဟာဒီမြတ်ပင်နေတစ်ပင်နေပါလိဘောလိပဖွားရတတ္တဝါတွေတရားဖြစ်တယ်လို့ပါလိဘူမိခေါ်တယ်ဒီတော့ယုံနာတရားတွေသူတို့ဖြစ်ဆဲမှာပါလိအခုလိုတတိပဌာန်နည်းနဲ့ရှုမှတ်ပြီးတော့မသိလို့ရှိရင်မသိမှုအဝိဇ္ဇာကအစကိလေသာပေါင်းပင်နေပါလိမျိုးစုံတစ်ခါတည်းပေါက်သွားတာပဲအဲဒါကိုကိလေသာဘူမိလို့ခေါ်ပါတယ်သူတို့ဖြစ်ပေါ်ဆဲမှာစူးစိုက်ဆိုင်နေအခုလိုတတိပဌာန်နည်းနဲ့ကပ်ပြီးတော့အရင်ဆိုလို့ရှုတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်မှာတော့ရှုတိုင်းဟာအမှန်တိုင်းသိနေပြီယုံနာအနေနဲ့သိနေပြီယုံနာကြောင်းကျိုးဆက်အနေနဲ့သိနေပြီကြောင်းကျိုးဆက်ဒီပေါ်မှာမျက်စိရဲ့သဘောပဲခေါ်တဲ့ဆင်းရဲသူတွေသိနေပြီပညာတွေပေါ့လေနာယုကွဲမှုအစကြောင်းကျိုးသိတာဥပဒနာဉာဏ်တွေပေါ့အစစ်စစ်တခါလေးဖြစ်သွားတာပဲအတိပညာမျိုးစုံပေါ့လေပေါက်လာတော့တာပါပဲအဲ့ဒါပညာဘူမိလို့ခေါ်ပါတယ်သို့တော့ဘူမိမိတဲ့ယုံနာတရားတော့ဒါပဲဒီတိုင်းပဲမရှုမိလို့ရှိရင်ကိလေသာဘူမိရှုမိလို့ရှိရင်ပညာဘူမိဒါဖြစ်တာပဲဒီတော့အတိကအရင်ရောက်အောင်ဆိုပြီးတော့ပေါ့လေအရင်စလိုပေါ့လေအပူတပြင်းအားဆိုင်ပြီးတော့ဆွေးမြဲတဲ့တတိထူးခဲ့တဲ့တတိဖြစ်ပြီးတော့အတိညာလေးတွေဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတာပြခြင်းလို့ကအာယုံကိုအာယုံမိအောင်တိုက်ခိုက်ယူရတယ်ဆိုတဲ့စကားသုံးရပါတယ် Now, in capturing an object, we need the fastest mindfulness. Otherwise, the mindfulness, or we have
the speed needs to be there. And otherwise the mindfulness will not be alive, or if the mindfulness is alive, then it's weak. And as a result of this, the momentary concentration, Khanika Samadhi, will not be strong, and the knowledge will be blurred, will know only in a blurred manner. And when one observes the arising objects with great urgency and also with much courage, and then the mental defilements will not have a chance to arise. And as a result, and with this, one lands in the so-called Panya Bhumi, namely in the world of wisdom, or in a heap of wisdom. And not being able to capture the mental defilements, as a result of, one will end up in the Kilesa Bhumi. So, and Bhumi here means a heap, and like any kind of heap of plants and so on. And landing in Kilesa Bhumi, one will not know mentality and materiality, and the various Kilesa weeds will flourish. Now, if a meditator observes the arising objects with great urgency, and then he or she will know and discern mind and matter, cause and effect, will understand impermanence, unsatisfactoriness, and absence of self, and will also know the various Vipassana insight, or the various insight knowledges. And so with knowledge, and with this wisdom arises. So, not observing the arising objects, one ends up in Kilesa Bhumi, in the heap of, or this adds to the heap of the defilements, and observing the objects means that one is adding to the heap of wisdom, Panya Bhumi. And in order to develop knowledge, one has to capture the object of observation by sudden attack, so as quickly as possible, so that the mental defilements have no chance to come in first. ဒီစကားအရဆိုလို့ရှိရင်အာယုထင်ပေါ်လာတာနဲ့တပြိုင်နက်တည်းရုပ်တရက်ပေါ်လီတိုက်ခိုက်လူယူသလိုအာယုအရအမိထူးထူးကဲကဲပေါ်လီဖမ်းယူတဲ့ဆွေးမြဲတဲ့တတိလို့ဒီလိုဆိုရမှာပါပဲနောက်တနည်းကတော့ပြေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိစ္စတစ်ခုနဲ့ဒါပြေးရတာပဲလိုရတဲ့သဘောမျိုးပဲရှိရပါပဲအစီတာရှိအတင်းတိုးရတာပဲမတိုးလို့မရဘူးရနေလို့လည်းမရဘူးလုံထဲဆိုလို့ကျတိုးဝင်ရတာပဲအပြည့်ပြည့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းပဲလေးတဲ့အတင်းတိုးရတာပဲတမအဲ့တော့ပြေးတယ်ဆိုတာတိုးဝင်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိရပါအစီတာပဲရှိတိုးဝင်တာပဲကိုယ်ကိစ္စပြီးမြောက်အောင်ပေါ့လေဒီဘက်ခန္ဓာနာကအတင်းတိုးဝင်တယ်ဆိုတဲ့သဘောတည့်ရောက်ပါတယ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ရှုခွင့်အာရုံစီဆိုအတင်းတိုးဝှေ့ပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒီအာရုံကိုဖမ်းပြီးဖို့အာရုံစီအရောက်သွားဖို့ဒါသိအရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒီအတင်းတိုးဝင်တဲ့အခါမှာအာယုစီရောက်ဖို့ပဲဒါကရုဆက်ရမှာပဲဒီဘာမှကရုမဆက်ရဘူးဒီမှာအဲ့လိုအဓိပ္ပာယ်လဲဆောင်းပါတယ်
Now, according to this, simultaneously with the arising of an object, one should capture this object. So, the mindfulness should be excessive and consistent, and it is this kind of excessive and consistent mindfulness which captures the object of observation as soon as it arises, instantly, as if attacking it. And the term, or as for the aspect of rushing, there is yet another meaning to it, another aspect to it. Under certain circumstances, one has to rush forward eagerly. So whatever may be in front of oneself, if one needs to eagerly press forward in order to accomplish one's goal, even if there are many other people. So the term Paṇḍitā also carries this particular meaning. So applied to our meditation, it means that we should possess unceasing, consistent mindfulness, which eagerly presses forward towards the arisen target of observation. ဒီလိုယောဂီများကိုယ့်ကိုယ်စစ်စစ်ဖို့လိုတာပေါ့လေအခုပက္ခန္တိကဘောဓတိဆိုတဲ့စကားအရအမျိုးအစားအကောင်းဆုံးတတိဖြစ်ပြီးဖြစ်ဖို့ရအတွက်ပေါ့လေဟောပေါ်လာတဲ့အာယုဒီတစ်ချိန်လို့တစ်ဟုန်တို့ရောက်အောင်ကြိုးစားမှုရှိမရှိအရင်စလို့ဘာမှမစဉ်းစားပဲနဲ့ပေါ့လေအရင်စလို့အာယုကိုမိဖို့အဲ့ဒါဥစားပေးမပေးဘောပွဲများမှာအတင်းတိုးဝှေ့ပြီးတော့ပေါ့လေဒီဘောအရာလူတို့ပေါ့လေကိလေသာလက်ထဲမရောက်ရအောင်လို့ကိုယ်စီမှာအများအားရှိနေဖို့ရအတွက်အတင်းလူယူတာတင်းတိုးဝှေ့ပြီးတော့လူယူတာဟုတ်မဟုတ်ပေါ့လေအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတရားနဲ့အများဆုံးသွားရပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှိကဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေအတင်းတိုးဝှေ့ပြီးတော့အားပြည့်နဲ့သွားသလိုပေါ့လေဒီမှာအားအပြည့်နဲ့အတင်းတိုးဝှေ့ပြီးတော့မှတ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါစစ်စစ်ကြည့်ဖို့လိုပါတယ်စစ်ကြည့်လို့ကိုယ်မှလိုတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လိုတာကိုဖြည့်ဖို့ပါပဲလိုတာလူမသိရတဲ့မဖြည့်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အမျိုးအစားကောင်းတဲ့အထွတ်တိကျတဲ့တတိမျိုးမရနိုင်ပါဘူးမရနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲတတိတမာရိယလည်းမဖြစ်တော့အတိညာလည်းပဲမရနိုင်ပါဘူးဒီလိုနဲ့ပဲနောက်တစ်ခါအထုတ်လိုက်နောက်တစ်ခါအထုတ်လိုက်အခါကသာအထုတ်တော့ဘာမှမထူးသလိုလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်ဒီမှာအဲတော့တိတိကျကျဒီကစားရဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေတိတိကျကျလိုက်နာအထုတ်လို့ရှိရင်ရဲ့အနေငယ်တွင်းမှာကိုပဲထူးခြားလာတတ်ပါတယ်ရဲ့အနေငယ်တွင်းမှာကိုပဲအမှန်အမျိုးအစားကောင်းတဲ့တတိတွေအရှိန်ဟုန်နဲ့တက်လာတတ်ပါတယ်အဲဒီတိုင်ကျူးစားနိုင်ကြပါစေလို့တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ဒီနေ့တရားဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ်So, you are asked to evaluate your own practice, whether your mindfulness is possessing the various qualities of Paṇḍitā, of rushing, and whether your mindfulness is really of superior quality, best quality, or not. So please check whether your mindfulness is rushing forward towards the object of observation with great force and strength or not. Please also check whether you are
quickly and without much thinking, urgently are moving towards the arising object, whether this quality is present or not. And then please also check whether your mindfulness possesses this quality of capturing the object of observation in a sudden attack, and whether the mental defilements arise first or your mindfulness comes first. And then please also check whether, or just like one needs to eagerly press forward when one pursues some important matter, so too whether your mindfulness is eagerly pressing towards the object of observation or not. And should you find that your mindfulness is lacking in various ways, then try to fill in the gaps, try to improve. And otherwise, if you don't do this, you won't be able to gain the best quality mindfulness, and as a result of this, concentration cannot arise, and there won't be, your practice will not be special in any way. Now, the Venerable Sayadaw would like to conclude today's talk by wishing that may your mindfulness possess all the qualities as mentioned, and then in this case may within just a few days your practice become outstanding. And this is it.